Ka Jaintia Student Union Khliehriat Circle hapoh i yakhmat u President u Livingstone Sama, u General Secretary u Ajoy Manson Lyngdoh, hei emlang u Vice President u Winson Salahe wa kiwi ki dkhot ka seiñ. Ynne ka sngi da yachem ki ya u DMHO wa u Medical Officer, wow takit bniah yei long i man ka hospital ha Khliehriat, kawa dang dep pynku kyrdan ha u snem wa da dep cha ka Civil Hospital Khliehriat. Tangwa kani ka thaw sumar dang man ko kawa dang sahdien, wat hadien wa dep pynku kyrdan cha ka Civil Hospital. Ka seiñ dei chrai yei sahdien wei duna ka thaw sumar da lai tympleh ko ya i kyntien civil wa em hei pyrtuit kani ka hospital ynne ka sngi. Da ong leh wa wat hadien 12 snem wa da yoh district ka thaiñ, tangwa ka sorkar ym em chimkhia ka wow pynbiang yeiwa emkaam ha kani ka thaw sumar, hanla boon ka dan wa yoh ka sorkar toh iwa mih na kani ka district. Chooh chooh da ong wa kiwa chong chnong neidaw wym biang kani ka thaw sumar, da hap lai phah sumar ki chadooh cha Jowai Civil Hospital Ialong, wei ini da ktah bha i yow paidbah. Kamtæ da ong wa tang ya ka Civil Hospital leh ym ye u pynbiang kam mon da thmu pathan ka sorkar wow wanrah da ka luti rel hapoh ka district. Neiliang yong i ka JSU, i seiñ tæ leh, da em kyntien wa ka doctor kam parade da pynmih ko wa toh wa ym emkaam u pyrchah i ka luti rel. Hynrei i hini wan i wow ong iwa toh wa tang i kata ka health lane ka Civil Hospital ym ye ki pynbiang. Ka kam u ksoh i ka Minister ka Health, ym ye ki pynbiang. Kamnu tyrma ki u pynwan da kata ka luti rel chini. Kani toh kawi ka iwa i pyrchah i.